Mga kaibahan, iya kita makaron, no, sa rondaya karang diversion road nga paadto it bahin kara't Barangay Pook. Kung sa siin makita ninyo sa akon karang likuran, daya karang welcome arch nga may nakasueat nga, ano ra, basahon, di mabasa masyado, no? Kalibo, mga kaibahan. Oo. So, Kalibo. Okay? So, raya hay may nakabutang nga Kalibo, pero magkabilaan sa pihak man, may nakasueat man idto nga Kalibo. Pero kun imo kara nga tan-awon sa maeayo, hay indi ta nimo mabasa it masyado, no? Bangod ngani nga ro mga letra idto sa likod hay kitaon man iya sa prente, no? Oo, so ngani hay nagasaeamuag ro mga letra. So, ro pangutana kara kun daya ba ngara nga nasambitan nga proyekto hay tapos eon o kun wa pa. Ag sa bilog pa nga ginapangutana hay ham-an di kara nakabutang, bangod nga bukon man da imaw it daya nga boundary it munisipyo, no, para butangan it mawra. Dapat kunta hay sa bahin kara it boundary it New Washington ag Kalibo, or sa bahin kara't Banga, galing may una eon nga welcome arch sa Banga ag Kalibo, no, nga boundary. Or di kato kampi sa Numancia ag Kalibo, mga kaibahan. Kara do aton nga update, no, mga kaibahan, madumduman nga abo kara do nag-question ag abo ro natagbuo sa rondaya kara nga welcome arch matapos ngani nga indi na da mabasa ro word kara nga Kalibo bangod nga magkabilaan, no, ag transparent abi, wa it abang sa tunga. Gina-questionan da nga nagaabot gid ra it 1 million pesos. Wa pa it pahayag makaron do raya nga engineering office it banwa kara't Kalibo nga sanda ro implementing office or agency sa rondaya kara nga nasambitan nga proyekto nga worth 1 million pesos, mga kaibahan. Pero nauna eon kara nga ginhambae sa interview ni SB member Ronald Marte nga naghinyo imaw nga kay-aron ag panamion do raya kara nga nasambitan nga arko, mga kaibahan. Sa gihapon, raya si Kaibahang Darwin Tapayan it Barangay RU Super Radyo Kalibo, dapat totoo.